Wing wing. Buset, ini cewek di TikTok ada jualan kutang kali ya. Mana ukurannya gede-gede banget lagi. Ah, ilok apa ing? Coba sini gue lihat. Lah lihat aja nih kalau gue percaya lu. Lah iya, lah ini mah ing bukan jualan kutang ing. Emang modelnya pada begini sekarang. Pada pakai kutang doang, pada nandak. Biar pada banyak yang lihat ing. Biar terkenal, biar viral. Biar dapat duit banyak ing. Ilok apa wer, sampai segitunya banget. Pantesan ya kalau wewe udah gak ada yang keluar. Lah emang ngapa ing? Udah pada kalah gede sama cewek zaman sekarang anunya. Bisa aja lu bisa lu kunyuk. Ya udah wer, gua balik dulu dah. Udah malam. Besok tuh pagi-pagi samper gua ya. Kita masang bendera buat acara 17-an besok di rumah PRT. Ya udah ing, besok gua ke rumah lu pagi-pagi. Ah, main TikTok dulu ah, kali aja terkenal. Ing, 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 pujuk masih molor kali ini bocah. Ing, ing, gue masuk aja dah. Buset dah. Lu lagi ngapain lu, ing? Lah, main TikTok lah, wer. Biar viral, biar terkenal, biar dapat duit banyak ntar. Kan kata lu semalam begitu. Gimana sih lu? Lah kagak begitu juga lah ing. Kalau lu seksi, bohai, baru banyak yang ngiat. Lah ini lu udah kayak topeng kunyuk. Aduh, malu-maluin gua aja lu. Gua berhenti jadi temen lu dah. Aw, awer. Bilang aja lu nafsu sama gua.